Ырӑ кун пултӑр пурне те. Пирӗн патӗнче паян хӑнара Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн историпе филологи управлени тата управленипе право факультечӗн студенчӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе культура факультечӗн доценчӗ, филологи наукисен кандидачӗ Ольга Владимировна Скворцова пур. Паян эпир лекцире чӑваш халӑх ҫыравҫин Николай Филиппович Ильбековӑн, Илпек Микулайӑн пултарулӑх ҫул-йӗрне пӑхса тухӑпӑр, икӗ кӗнекерен тӑракан Хура ҫӑкӑр романӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе тишкерӗпӗр, хайлавӑн чӑваш литературинче вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ пирки калаҫӑпӑр. Ильбеков Николай Филиппович ҫыравҫӑ, Чӑваш АССР халӑх писателӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, вӑрҫӑ хирӗнче пӑшалпа та, перопа та ҫапӑҫнӑ. Ҫавна май вӑрҫӑ вучӗ унӑн пултарулӑхӗнче ӗмӗр тӑршшӗпех тапса тӑнӑ. Тимӗр, Владимир Бараев поэт ҫинчен, Вӑрҫӑпа ҫӗнтерӳ кӗнекесене фронтра чухнех ҫырма пуҫланӑ. Илпек Микулайӑн госпитальте калавӗ хӑй вӑхӑтӗнче пичетленсе тухайман. 1947 ҫулта вулакан патне ҫитнӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хайланӑ произведенисене ҫаксене асӑнма пулать: Тӑватӑ кун, Эпир совет салтакӗсем. Илпек Микулайӗ 1915 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Чӑваш Республикине кӗрекен Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Патӑрьелти педагогика техникумӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ. Шкулта радиоинформаци комитетӗнче литературӑпа драма кӑларӑмӗсен редакторӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствинче, Чӑваш писателӗсен союзӗн правленийӗн яваплӑ секретарӗнче ӗҫленӗ. Илпек Микулайӗ прозаик, публицист тата куҫаруҫӑ пек палӑрнӑ. Вӑл калавсем, повеҫсем, романсем ҫырнӑ, чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне тишкернӗ, вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Ахӑртнех, Николай Васильевич Гогольпе Антон Павлович Чехов поэмин новеллисене чӑвашла куҫарни те пултарулӑхне малалла туптама пулӑшнӑ. Илпекӗн ҫырас пултарулӑх туртӑмӗ шкулта вӗреннӗ чухнех палӑрма пуҫланӑ. Вӑл ун чухнех сӑвӑсем, калавсем ҫырнӑ, повесть те ӑсталаса пӑхнӑ. 1981 ҫулхи ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Шупашкарта вилнӗ паллӑ ҫыравҫӑмӑр. Илпек Микулайӑн пултарулӑхӗнче уйрӑмах паллӑ та пысӑк калӑпӑшлӑ произведени вӑл «Хура ҫӑкӑр» роман. Вӑл икӗ кӗнекерен тӑрать. «Хура ҫӑкӑр» роман халӑхӑн юратнӑ хайлавӗ пулса тӑнӑ. Ҫыравҫӑ 1950 утмӑлмӗш ҫулсенче Пысӑк, темиҫе томлӑ роман ӑсталанӑ. Ӑна вырӑсла, эстонла, пӑлхарла куҫарса кӑларнӑ. Роман тӑрӑх хатӗрленӗ «Хура ҫӑкӑр» пьесӑна чылай ҫул хушши Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Шупашкарти пӗр урама унӑн ятне панӑ. Роман Чӑваш Республикин наци библиотеки, чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫи, вуламалли ҫӗр кӗнеке списока кӗнӗ. Хура ҫӑкӑр романӑн жанрне тӗпчевҫӗсем тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Геннадий Яковлевич Хлебников ӑна социаллӑ психологиллӗ роман тет. Евстафьев Евстафий Владимирович Владимиров тӗпчевҫӗ хайлава историлле роман тесе калать. Шерккее хак паракан пулӑмсем историлле вӑхӑта уҫса параҫҫӗ. Илпекшӗн чӑвашсем хушшинче буржуаллӑ ҫыхӑнусен аталанӑвне кӑтартасси малти вырӑнта тӑрать, тесе палӑртать вӑл. Илпекшӗн Чӑвашсем хушшинчи буржуаллӑ ҫыхӑнусен аталанӑвне кӑтартасси малти вырӑнта тӑрать тесе палӑртать вӑл. Вӗсен сӑмахӗнче чӑнлӑхӗ те пур. Хура ҫӑкӑр хайлава социаллӑ психологилле роман тесен тӗрӗсрех пуль. Мӗншӗн тесен ӑна историлле роман тесе калама май паракан пулӑм, ӗҫ-хӗл, историнче пулнӑ чӑн сӑнарӗ пирки ятарласа тӗплӗн ҫырса кӑтартни ҫук. Ҫапах та хайлавра Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ, Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен кӗскен каласа иртни, яппун вӑрҫи ҫинчен, халӑх пӑлхавӗ ҫӗклени, революци, выҫлӑх ҫулӗсем пирки асӑнса хӑварнисем тӗл пулаҫҫӗ. Романра Илпек Микулайӗ революцичченхи тӗне кӗмен чӑваш хресченӗн йывӑр та кӑткӑс шӑпине пур енлӗн уҫса панӑ. Тӑван халӑх революци ҫулӗ ҫине еплерех тӑрса пынине, ирӗклӗхшӗн пыракан кӗрешӳ ҫулӗ ҫине мӗнлерех тухнине ӑста кӑтартса пама пултарнӑ. Илпек Микулай ӗҫ-пуҫа сюжета ҫыхса пыма пӗлет, сӑнарсене те йӗркипе кӗртсе пырать. Вулакана тыткӑнласси ҫапларах пулмалла та ӗнтӗ. Кӗнекене вуланӑҫемӗн хӑюсӑр та ӗҫчен Тухтар тарҫӑн, пурлӑхшӑн ҫунакан ҫӑткӑн Шерккейӗн, унӑн ӑшпиллӗ, тирпейлӗ арӑмӗн Сайтен, вӗсен хӗрӗн Таса та ырӑ чунлӑ Селимен, ялти пуян та усал Кантюкӑн сӑнарӗсем вулакан умне яр-уҫҫӑн курӑнаҫҫӗ. Романри тӗп герой Шерккей. Чӑн-чӑн кил хуҫи арҫынни, ӗҫчен, кунӗпех тем ӑсталать, яра куна пӗртте ахаль лармасть. Сӑмах ваклама ытлашши юратмасть, уяса сӑмахлать, пули-пули перкелешмест, чылай чухне пӗр сӑмахах икӗ хутчен калать. Шерккей калаҫнӑ чухне шухӑша аякран, ытарлӑн ҫавӑрса калама пӗлет. Ҫакнашкал чӑваш халӑхӗн калаҫӑвӗн хӑйне евӗрлӗхӗ. Вӑл хайлаври ытти геройсен калаҫӑвӗнче те палӑрать. Калӑпӑр, Кантюк арӑмӗн Алимен, юмӑҫ, Шерпике калаҫӑвӗнче чылай чухне палӑрать. Вӗсен калаҫӑвӗ вара чӑннипех те пыл та ҫу тейӗн. Шерккей ҫӑткӑнлӑхӗ Тухтар ҫинчи ҫӗнӗ пиншака курсан ывӑлӗ валли илесшӗн пулнӑ чухнех сисӗнет. Вӑл Кантюксем патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн вара пушшех те усалланса пырать. Кушаккине те ытлашши пыр тесе ҫапса вӗлерет, ҫӑкӑра арчана пытарса илет. Яшкине те уйранпа кӑна шуратма калать арӑмне. Вӑл арӑмне те хӗрхенмест, пӳрт тунӑ чухне ӑна йывӑр пӗренесем ҫӗклеттерсе чире ярать. Селимене усал та сӗмсӗр Нямаҫ вӑрласа кайнине пӗлсен вӑл вырӑнпах выртаканскер нумай та пурӑнаймасть, хӗне кайса вилет. Мулшӑн ҫунакан Шерккей хӗрне укҫалла сутать, инкек ҫине синкек килсе тухать. Тӑван амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнине пӗлсен ашшӗн суя сӑмахне ӗненсе тухтӑр Тухтар вилнӗ тенине илтсен Селиме шыва сиксе вилет. Шерккей хӑя кӗнине ҫаплах ӑнланаймасть-ха. Унӑн килӗ-ҫуртӗнче пушар алхасать. Пӳрчӗ тӗпӗ-йӗрӗпех ҫунса каять. Йӗме кирлӗ мар, чӑваша йӗни килӗшмест, пӑчӑр пек пул тете, пыршу йӑтӑнса тухса ӳксен те виҫӗ кун пурӑнма тапӑҫлан, ҫапла вӗрентнӗ ваттисем пире, тесе калать Элентей шӑллӗ Шерккее. Вирлӗ сӑнар анлӑ танлаштару валли. Темле хӗн-хура та, нушана та чӑртса ирттермелле пулнӑ чӑвашӑн. Паллах, нимле йывӑрлӑха та парӑнмасть вӑл, чӑтӑмлӑ, нӑйкӑшмасть. Йӑпанӑвне кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫре пусарать Шерккей. Ҫапах та ҫемьере, кил ӑшшинче телейне тупаймасть вӑл. Хӑйӗн хыткукарлӑхне, ҫӑткӑнлӑхне, пуянлӑхшӑн ҫуннине пула Константин Васильевич Иванов калашле укҫапала эрехех ҫынна ӑсран кӑларать тенӗн телейне мулра тупать. Пушар хыҫҫӑн мунча алӑкӗ айӗнчен пӗр тимӗр арча ашшӗн пытарнӑ мулне тупать. Шерккей хӑйӗн кӗҫӗн ывӑлне Ильяса вӗренме ярасшӑн мар. Укҫа чирне ернӗ Шерккей Ильясӑн вӗренме каймалӑх ҫӑпата туса сутнӑ укҫине те туртса илет. Килӗнчен хӑваласа кӑларса ярать. Тепӗр ывӑлне Тимрука та кӗлмӗҫе кӑларнӑн тырӑ пухма ярать. Вӑл ӗҫлесе илнӗ укҫана та хӑй кӗсйине пӗтӗрсе чикет, хӑйне Чӗмпӗре кӑларса ярать. Шерккей Тухтар пӳртне куҫарса хӑй патне пырса лартать. Ун хыҫҫӑн пӗччен тӑрса юлать. Утламӑш ялӗнче ҫук икӗ хутлӑ чул чул ҫурт лартать тата малалла та пуйнӑҫем пуйсах пырать. Хайлавра хирӗҫле вӑйсем хӑйсен пурнӑҫшӗнех тӑраҫҫӗ. Романра хирӗҫлӗх, конфликт нумай енлӗ. Арӑмӗпе упӑшки хушшинчи ҫеҫ мар, Сайтепе Шерккей хушшинчи хирӗҫӳ ҫуралать. Нихӑҫан хирӗҫ чӗнмесӗр вилес умӗн те пулин хӑйӗн арӑмӗ хӗрӗн хутне кӗрсе упӑшкине хирӗҫ сӑмах калама пултаратех. Ҫавӑн пекех влаҫпа халӑх, чыспа нӗрсӗрлӗх, суяпа тӗрӗслӗх, пурӑннӑ чух ырӑпа усал кӗрешнине пайтах чӑтма тивет. Ырӑ тавра яланах усал явӑнать. Усал тесел пуҫ пулнӑ чухне тӳрӗ чунлӑ этеме пурӑнма шутсӑр кансӗр, ӑна хӗссе лартаҫҫӗ. Ҫакнашкал пурнӑҫ Тухтара та пырса тивет, унӑн ялтан тухса кайма тивет. Геройсем хушшинче эпир вырӑс ҫыннисене те Капай, Миша, Аня сӑнарӗсене куратпӑр. Вӗсен пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ пурин те чӑваш хресченӗсен пурнӑҫӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Автор ҫын портретне тума ӑста. Ҫыравҫӑ Селимене юратса сӑнлать. Портречӗ те илемлӗ. Селиме кашни чӑваш хӗрӗ пекех вӑтанчӑк. Сӑнаса пӑхакан куҫа курсан хӗрелсе каять. Вӑйӑра та вӑл сасси илемлӗ пулсан та яланах вӑйӑ пуҫласа пӗрремӗш хӑй каламасть. Хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Ял ҫыннисем ӑна амӑшне хывнӑ теҫҫӗ, сӑнӗпе те, кӑмӑлӗпе те Сайте пекех тесе калаҫҫӗ. Романра халӑх сӑмахлӑхӑн пӗлтерӗшӗ те паллӑ вырӑн йышӑнать. Калӑпӑр, вӑйӑ-уяв, акатуй, улах, чӑваш йӑлипе ниме туса ӗҫлени, чӳк туни, шыв вӑрлани, тухатлани, юмӑҫ пӑхни е тӗрлӗ тӗн тӗшмӗше ӗненнисем ӳкерӗнсе юлнӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ хутла пӗлменскер тӗн тӗшмӗше пушшех те ӗненнӗ. Кунта эпир Шерпике юмӑҫ сӑнарне куратпӑр. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ниме туса ял халӑхӗ пӗр-пӗрне пулӑшни те сӑнланнӑ хайлавра. Тухтар виҫӗ ҫул иртсен яла таврӑнать. Ял ҫыннине Шинкеле урамра курсан выҫса вилесрен укҫа тыттарать. Кунта эпир Тухтар хӑй валли пӳртлӗх илсе килнӗ хатӗрсене Пикмӑрса тӗлне ҫитсен унӑн пурӑнмалли ҫурчӗ ишӗлсе аннине курсан унта пушатнине куратпӑр. Вӑл яланах ҫынна йывӑрлӑхра пулӑшаканскер хальхинче те чӑтса тӑраймасть. Унсӑр пуҫне вӑл пуҫарса янипе нимелле Пикмӑрса валли ҫӗнӗ пӳрт лартаҫҫӗ. Кил хуҫине Пикмӑрсана ялти кукуҫ ятлӑ сутӑнчӑк сутнипе страшниксем вӑрмантан йывӑҫ вӑрланӑ тесе тытса каяҫҫӗ. Тухтар пулӑшнипе каярах тӗрмерен хӑтараҫҫӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, ял халӑхӗ туслӑ пурӑннине, йывӑрлӑхра пӗр-пӗрне пӑрахманнине, пурте пӗрле кар тӑрса пулӑшнине. Ан тив, килӗ-ҫурчӗ ҫук пулсан та Тухтар яланах ҫынна пулӑшма хатӗр. Шерккей вара пӗр хӑйшӗн ҫеҫ пурӑнать, мулшӑн ҫунать. Кунта эпир хире-хирӗҫле сӑнарсем куратпӑр. Ҫыравҫӑн чӗлхи селӗм, тирпейлӗ, чӗрӗ, вулакана ҫывӑх. Ӗлӗкхи сӑмахсем, архаизмсем нумаййине палӑртмалла. Пуплевсем ансат та ҫаврӑнӑҫуллӑ, ӳкерчӗксем анлӑ та витӗмлӗ. Романри геройсен ячӗсене те тӗне кӗмен чӑваш ҫыннисен ячӗсене панӑ. Илипек Микулайӑн хайлавӗсем паянхи чӑваш литературин аталанӑвӗнче паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ, вӗсенчен кашниех вулакана тарӑн шухӑша ярать, пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа пыма, ыррине усалпа уйӑрса илме вӗрентет. Калавӗсемпе повеҫӗсенчи персонажсем чӑн пурнӑҫран илнӗскерсем, хамӑрпа юнашарах пурӑнакан ҫынсем. Автор вӗсен шухӑш-туйӑмне, ӗҫӗ-хӗлне, кӑмӑл-сипетне сӑнарлӑ ҫырса кӑтартнӑ. 2012 ҫулхи ҫурлан 24-мӗшӗнче Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ҫыннисемех-ши ятлӑ статья пичетленнӗччӗ. Хайлаври геройсене автор чӑн пурнӑҫран илсе кӑтартнӑ. Автор вӗсен ячӗсемпе чӑнахах та усӑ курнӑ. Анчах хӑш-пӗрин пурнӑҫӗ романрипе пӗр килмест иккен. Революцичченхи пурнӑҫа кӑтартнӑ хайлаври ҫынсене куҫа-куҫӑн курманскерсене, паллах, пӗлме йывӑр. Шерккее эпир унта пуянсен ретне тӑнине куратпӑр, анчах вӑл пурнӑҫра нимӗн те, нимӗнле мул та тупман тенӗ унта. Роман мӗнле вӗҫленни вулакана тарӑн шухӑша ярать, хӑйне евӗрлӗ интрига ҫуратать. Писатель интригӑллӑ сюжетсем туса вулакана кӑсӑклантарма пӗлет. Паллах, геройсен шӑпи мӗнле пулса тухасси пурне те кӑсӑклантарать. Роман вӗҫне еплерех вӗҫленни те авторӑн ҫырас ӑсталӑхӗнчен килет. Чӑннипех те, ҫырас ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртса хӑвармалла. Писателӗн литература саккунӗсене аван чухланине палӑртмалла. Сӑнарсене кӑтартса пыма тӗрлӗ мелпе усӑ курать вӑл. Ӑшри шухӑшлав, ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗ урлӑ сӑнлани тата ыттисем те. Мӗнле те пулин инкек пулассине уйрӑм пайрӑмсем, детальсем урлӑ сӑнласа вулакан патне ҫитерет. Эмоцилӗхе палӑртакан ыйтуллӑ-кӑшкӑруллӑ предложенисемпе, диалогсемпе, ӑшри шухӑшлавсемпе, предложени, ыйтуллӑ-кӑшкӑруллӑ предложенисемпе, диалогсемпе, эпитетсемпе, ваттисен сӑмахӗсемпе, каларӑшӗсемпе, эпиграфсемпе вырӑнлӑ та пӗлсе усӑ курать вӑл. Илпек Микулайӗ хура ҫӑкӑр ҫиекен хур пулман текен ваттисен сӑмахне эпиграф вырӑнне ахальтен мар илсе панӑ. Е тата Митта Ваҫлейӗн Мухтав та пехил ӗмӗр-ӗмӗрне тарпа тӑварланнӑ ыраш ҫӑкӑрне сӑвӑ йӗркисем иккӗмӗш эпилог, эпилог вырӑнӗнче тупнӑ хайлавра. Чӑвашӑн сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пулни яланах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ӑна туса илес тесен унӑн кунӗн-ҫӗрӗн тар тӑкмалла пулнӑ. Чӑваш халӑхӗ шӑпах унпа тӑранса пурӑннӑ. Йывӑр ҫӗр ӗҫӗ ҫынра ӳсӗмлӗх, аптраманлӑх, ҫирӗплӗх аталантарнӑ. Кӗнекен ячӗ ячӗн тупсӑмне тӳрӗ те куҫӑмлӑ пӗлтерӗшпе те ӑнланма пулать. Ахальтен мар автор систерсе произведени пуҫламӑшӗнче прологра ӗмӗр сакки сарлака каларӑша илсе панӑ. Шӑпах ӗлӗкхи чӑваш хресченӗн йывӑр та нушаллӑ пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки витӗмлӗ сӑнланса юлнӑ та хайлавра. Хура ҫӑкӑр пӗлтерӗшлӗ ят. Унпа чӑваш пурнӑҫӗ, асап-инкекӗ, кун-ҫулӗпе пуласлӑхӗ ҫыхӑннӑ. Хура ҫӑкӑр роман тӑван литературӑн ылтӑн фондне яланлӑхах кӗрсе юлчӗ. Ҫапла вара кӗнекере халӑх хисеп нисепӗ, тасалӑхӗ, тирпейлӗхӗ, вӗрентӗвӗ, управлӑхӗ, йӑли-йӗрки палӑрса тӑрать. Ваттисене аса илнӗ чухне тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑ роман пӗлтерӗшне самаях хӑпартать. Вуласан вӑл вӑхӑтри самана пирки, паянхи вӑхӑт ҫинчен шутламалӑх пурах. Ҫапла вара Илпек Микулайӑн Хура ҫӑкӑр роман чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗ. Тавах. Халӗ малалла Чӑваш Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доцентне, филологи наукисен кандидатне Ольга Владимировна Скворцовӑна сӑмах паратпӑр. Тавтапуҫах. Чӑнах та, сире итлесе ларнӑ майӑн тӗрлӗ шухӑш пуҫра ҫаврӑнчӗ. Кунта эсир палӑртнӑ енсем те чӑнах та Илпек Микулайӗ хӑйӗн пултарулӑхне йӗркелесе пынӑ май ҫак пысӑк хайлав патне мӗнлерех утӑмсемпе утса пынине ӗнтӗ эсир палӑртрӑр. Чӑнах та, Илпекӗн пурнӑҫне сӑнас тӑвас пулсассӑн ӗнтӗ вӑл хӑй мӗнле ҫын пулнине тӳрех кунта чи малтанах палӑртса хӑвармалла. Уйрӑмах паянхи ҫамрӑксемшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӗ. тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн мӗн ачаран, мӗн пӗчӗкрен вӑл хӑйне тӗрлӗ енчен аталантарнӑ. Унӑн юрӑ-ташӑпа кӑмӑлне ҫырлахтарас туйӑмӗ те пулнӑ. Хорта, хора та ҫӳренӗ вӑл шкулти хора. Шкулта тухса тӑракан хаҫатсене, хаҫатсенчи ӳкерчӗксене те илемлетнӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ялта пулса иртекен тӗрлӗ ӗҫ-пулӑмсене ача куҫӗпе, кайран ҫитӗнерехпе хӑйне майлӑ питӗ тимлӗн сӑнама юратнӑ. Тӑван тавралӑхӗ те ӗнтӗ, паллах, ҫамрӑклах, ачаллах, ҫамрӑклах ӑна ҫав тери пысӑк витӗм панӑ аталанмашкӑн. Унпа пӗрле пулнӑ ҫынсем ӑна каллех унӑн аталану шайне ӳстерсе пынӑ. Владимир Бараев унӑн ҫул-йӗрне уҫса пыраканӗ. Эсир ӑна палӑртрӑр ӗнтӗ, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пекех шкулти учительсем те кӑҫал вӗрентекен ҫулӗ, пурте пӗлетӗр, питӗ актуаллӑ. Этемшӗн вӑл вӗрентекен яланах пархатарлӑ, мӗншӗн тесессӗн пӗлӳ парса хӑйӗн пӗлӗвне, пӗлӗвӗпе ӑс-тӑна пуянлатса вӑл тепӗр малашлӑх валли ҫул уҫать. Ҫавнашкалах ӗнтӗ ҫакна мӗн пӗчӗкрен тата ҫамрӑклах ӑша хывса вот Георгий Иосифович Федоров хӑйӗн тӗпчевӗсенче ҫакна питӗ лайӑх палӑртса хӑварнӑ. Чӑнах та, малтанхи унӑн хайлавӗсене пӑхас-тӑвас пулсассӑн, тет, ҫыравҫӑ пӗчӗккӗн вӗренсе пыни, характерсен уйрӑмлӑхне тӳрех палӑртайманнине сисме курма пулать, тет. Мӗншӗн тесессӗн кунта пурнӑҫ опычӗ те ҫитейменни тейӗпӗр. Унтан тата Ҫамрӑксемшӗн унта Вӑл тата ытларах томлӑ, ытларах пайлӑ тӑвасшӑн пулнине те палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Эпир пӗлетпӗр, роман дилоги тесе палӑртрӑмӑр. Хӑйӗн ӗмӗчӗ тӗллевӗнчен те вӑл тата анлӑрах пулмалла пулнӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Мӗнле пырса тухнине сӑнас тӑвас пулсассӑн кунта тата тепӗр мӗн, мӗнле каламалла, тепӗр ене палӑртмалла пулӗ. Чылай чӑваш ҫыравҫи, вӗсен шутӗнче те Илпек Микулайӗ те, вот вырӑс классикин витӗмӗ ҫав тери пысӑк пулнине куратпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн этем чунне, ӑс-кӑмӑлне уҫса парасси вӑл ҫав тери ҫӑмӑл мар. Пирӗн пурин те тӗрлӗ шухӑшлав, тӗрлӗ тыткаларӑш, самани те витӗм парать. Йӑлтах, тейӗпӗр, ҫын тавра камсем, вӗсем пурте витӗм параҫҫӗ этеме аталанма. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак этемӗн аталанӑвне вырӑс ҫыравҫисем мӗнле уҫса панине нумай тишкернӗ вӑл, нумай сӑнанӑ, пӑхнӑ. Уйрӑмах ӗнтӗ Гоголь хайлавӗсем ӑна тыткӑнланине эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Георгий Иосифович Федоров шӑпах ҫавна палӑртать. Ытти тӗпчевҫӗсем те кунта Геннадий Яковлевич Хлебникова та асӑнтӑмӑр, Евстафий Владимир Владимирова та асӑнтӑмӑр эпир сирӗнпеле. Чӑнах та ҫав этемӗн чун диалектикине уҫса парасси мӗнлерех пулмалла? Ҫавӑн патне ҫыравҫӑ вырӑс ҫыравҫисен хайлавӗсене сӑнанӑ, тишкернӗ май. мӗнле каламалла, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитнине тата асӑрхама пулать. Унтан тата тепӗр ҫӑлкуҫ калар эсир, чӑнах та ӗнтӗ вӑл халӑх сӑмахлӑхӗ. Халӑх сӑмахлӑхӗн витӗмӗ вӑл тӗлӗнмелле пысӑк ҫӑлкуҫ тейӗпӗр, тӗлӗнмелле пысӑк пуянлӑх. Ӑна мӗн ачаран ӑша хывса, чуна сӑрхӑнтарса кӗрсе тейӗпӗр, ҫав халӑх сӑмахлӑхӗнчи хайлавсен шӑпах кунта пирӗн чӑваш халӑх шухӑшлавӗнчи, тыткаларӑш уйрӑмлӑхӗнчи енсене асӑрхаса курса пырса чӑваш ҫыннин тыткаларӑшӗнчи палӑруллӑ енсене вӗт-ха пирӗн ҫыравҫӑн кӑтартмалла пулнӑ. Ҫавна ӗнентерӳллӗн пирӗн вулакан патне ҫитермелле пулнӑ. Тата вӑл ҫак пӗр вӑхӑтшӑн кӑна мар-ҫке. Кунта миҫе самана ылмашӑнать, миҫе тӗрлӗ вӑхӑт ылмашӑнать. Хура ҫӑкӑр вӑл яланхи пекех, Нарспи пекех, яланах вӑл пирӗн ылтӑн. Фондра ылтӑн ҫӳпҫере вӑл хӑйӗн актуаллӑхне тейӗпӗр, хӑйӗн пархатарне нихҫан та ҫухатмасть. Мӗншӗн тесессӗн кирек хӑш вӑхӑтшӑн та кирлӗ ыйтусене унта ҫыравҫӑ хускатать. Вот этем тыткаларӑшӗнче, шухӑшлавӗнче тейӗпӗр, енсем мӗнлерех пулса пыраҫҫӗ, мӗншӗн пулаҫҫӗ вӗсем тата мӗншӗн этем ҫавӑн пек ылмашӑнать, мӗншӗн ҫавӑн патне пырса тухать. Вот кунта эпир палӑртрӑмӑр, каларӑн те эсир те, Шерккей сӑнарӗ урлӑ пӗтӗм этемӗн чун диалектикине вӑл ҫавӑн пек сӑнарлӑн аталантарса пырать. Тӗпчет, сӑнать, пӑхать, шала кӗрсе кайса чунне, этемӗн чунне, ӑс-кӑмӑлне уҫса парать. Вот мӗнле енсем этеме витӗм параҫҫӗ? Кунта тата каллех манӑн питӗ килӗшес килет Георгий шухӑшӗпеле, вот япаласен тӗнчи, Гоголь хайлавӗсенчи пекех вещественный мир тетпӗр, япаласен тӗнчи геройсене хупӑрласа тӑрать, тытса тӑрать. Тейӗпӗр, вот мӗншӗн этем ҫын тӗнчинчен уйрӑлса ҫав мӗн япалалӑх шайне тейӗпӗр анса ларать. Ҫавна вӗт-ха сӑнама, тӗпчеме тата ҫырса кӑтартма, ҫавна аталанура кӑтартма каллех ҫав тери пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Кунта эпир роман пуҫламӑшӗнчех ӑна асӑрхатпӑр, пӳрте сӑнласа пани, унтан пӳртри япаласем тейӗпӗр, кайран унта тата ҫавӑн пек вӑл мӗн туса пырать, сийӗн-сийӗнӗн те пухӑнса, аталанса пырать. Чӑнах та ҫавӑ туртса кайса вот Шерккей хӑйӗн мӗнӗнче вӑл вӗт-ха унра мӗн лайӑх енсем, этемшӗн кирлӗ енсем мӗн чухлӗ ӗҫченлӗх, ҫапла вӗт-ха, ӗмӗт-тӗллеве пурнӑҫласси тейӗпӗр. Унтан хӑйӗн мӗнле каламалла, палӑртнӑ ҫул-йӗрпе пырасси тейӗпӗр. Тата-тата ытти те питӗ кирлӗ енсем этеме. Анчах та ҫав вӑйлӑ енсенех чунне, ҫав мӗне япала тӗнчин шайне каларӑмӑр ӗнтӗ кунта, укҫа, тенкӗ. Тенкӗшӗн пӗтӗм ӑс-кӑмӑлне тейӗпӗр вӑл мӗн тӑвать? Ҫухатать, ҫапла чунне сутать тейӗпӗр. Вот ҫавӑн пек шая антарса лартса этемшӗн кирлӗ пахалӑхлӑ енсене мӗншӗн вӑл ҫухатса пырать, мӗншӗн ҫывӑхри ҫынсене ҫухатать? Вот ҫавна пире туйтарттарса илтерттересшӗн, вулакана кӑтартасшӑн ӗнтӗ вӑл. Вӑл ҫавӑн пек мӗн капитализмла хутшӑнусем мӗнле йӗркеленсе пынин витӗмӗ те кунта тейӗпӗр. Унтан унпа юнашар каларӑмӑр ӗнтӗ ялта. Ҫапла-и ялти лару-тӑру, вот кунта Кантюк сӑнарӗ тепӗр вӑл каллех параллельлӗ эпир пӑхма пултаратпӑр. Вӑл та вӗт-ха Кантюк та хӑйӗн патӗнче хӑнасене кӗтсе илнӗ чухне каллех шӑпах япалапа пире ҫынна уйрӑлнине мӗн тӑвать? Мӗнсене тарҫӑсене кӗмелли пӗр алӑк, хӑйӗн пек ҫынсене кӗмелли тепӗр алӑк, сӗтел хушшине лартсассӑн та кама мӗн ҫитерессине пӑхни те вӑл, уйӑрни те тейӗпӗр. Кашни ҫав пӗчӗк деталь пире этем тыткаларӑшӗнчи, ҫын тыткаларӑшӗнчи ӗнтӗ уйрӑмлӑхсене ӑнкарса илме, пахалама май парать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта 18 е 19 тейӗпӗр, е 20, ҫавӑн пек ӗмӗр мӗне те мар кунта тейӗпӗр, палӑрмӗ те мар пулӗ. Вӑл нихҫан та ҫухалмасть вӑл. Паянхи кун та ҫав япала, ҫакӑн пек пулӑмсем вӗсем пирӗн, пирӗн, пирӗн хушӑрах тейӗпӗр. Ҫавна асӑрхама, ӑнкарса илме пире илсе пырать ҫыравҫӑ. Чӑнах та, ҫак, ҫакӑн пек пуян чӗлхепе ҫырма тата вот малтанхи калавсем, уйрӑмах вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пиҫсе ҫитнине эпир ӑна асӑрхатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ май вӑл тейӗпӗр самана йывӑрлӑхне те, хура ҫӑкӑр. терчӗ нуши-асапне те тейӗпӗр тата тарӑнрах ӑнланса туйса илнӗ. Вот этем йывӑр лару-тӑрура хӑйне мӗнле тытма пултарнине те, вот госпитальте калав тӗслӗхрен пурте пӗлетӗр шкул программинче вӗреннӗ эсир ӑна. Унта та вӗт-ха чун диалектикине салтакӑн мӗнне, ӑс-кӑмӑлне, чунне Михайлов салтакӑн чунне пире яр уҫҫӑн алла пиҫӗнчи пек ӗнтӗ ӑнлантарса, уҫӑмлатса парать тейӗпӗр. Эпир унпа пӗрле пурӑнатпӑр, савӑнатпӑр, хурланатпӑр, кулянатпӑр. Ҫавӑн пекех хура ҫӑкӑрта та вӑл ҫавӑн пек пулса пырать. Шерккейпе те пурӑнатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах Тухтар та, Селиме те, пурте пире, Элентей сӑнарӗ те пурте пире хӑйсем тавра ҫавӑн пек пухса хупӑрласа илсе кашнинпе чӗррӗн тейӗпӗр пӗрле пурӑнма май пани вӑл ҫыравҫӑн пысӑк ӑсталӑхне кӑтартакан ен тесе палӑртса хӑваратпӑр. Кунта тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗншӗн ӗнтӗ вӑл мӗнпе палӑруллӑ ҫак хайлав пулса тӑрать. Вот халӑхӑн ӑс-кӑмӑлӗ тата мӗнлерех пулни. Шерккепе вот уйрӑм ҫын диалектики, чун диалектикине тӗпченипе, сӑнанипе, сӑнарласа кӑтартнипе пӗрлех ӗнтӗ тейӗпӗр, вот халӑхӑн пӗтӗмӗшле, чӑваш халӑхӗн пӗтӗмӗшле сӑн-сӑпачӗ, вот унӑн кӑмӑлӗ тейӗпӗр, ӑсӗ, тыткаларӑш культури, пӗр-пӗрне мӗнле йышӑнни, малашлӑха мӗнле курни, унсӑр пуҫне тата ҫав йӑласем этеме мӗнле витӗм пани, каллех ҫавна эсир палӑртрӑр ӗнтӗ, вот кунта тӗрлӗ йӑласем сӑнарласа панӑ терӗмӗр эпир. Ҫав мӗнсенче йӑла вӑхӑтӗнче этем хӑйне мӗнле тытса тейӗпӗр, ҫамрӑк ӑрӑва мӗнлерех аталантарасси пирки шутлани те ҫавна та унтан этеме ҫав лару-тӑрура ҫав йӑласем тата мӗнле витӗм панине те пире каллех кӑтартса парать. Вара ӗнтӗ эпир кунта сирӗнпеле халӑхӑн чӑнах та халӑхӑн кун-ҫулне те, историне, халӑх тӗрлӗ самана хӑй этеме тейӗпӗр мӗнле витӗм панине пула пирӗн халӑх сӑн-сӑпачӗ, тыткаларӑшӗ мӗнлерех улшӑнса пынине те, Унсӑр пуҫне вот мӗн этемшӗн кирлӗ пахалӑхсем еплерех тейӗпӗр улшӑнса е ҫирӗпленсе пынине те эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл пуриншӗн те кирлӗ, этемшӗн чи кирлӗ пахалӑхсене вот кунта кӑтартрӑмӑр. Эсир каларӑр ҫапла-и? Тӗрӗслӗх, суя, ултав, чуна сутни, хапсӑнчӑклӑх тейӗпӗр, тӑван тӑвана пӗтерни, унтан пӗр-пӗрне пулӑшни, йывӑр вӑхӑтра хавхалантарни, тӑванлӑх туртӑмӗ тейӗпӗр, темле хӑвна хур тусассӑн та тӑванлӑх туртӑмӗ ҫӗнтерсе, вот Элентей ӑна мӗнле хавхалантарнине эпир куратпӑр кунта. Унтан ҫын йывӑр вӑхӑтра хӑйне мӗнле тытма пултарни, каллех ҫавсене вӑл веҫ йӑлтах тӗплӗн ӑнкарса, тишкерсе ҫавӑн пек мӗн, мӗнле каламалла, пайӑррӑн-пайӑррӑн пирӗн вулакан патне кӑларса хурать, ҫитерет. Хайлавсен хайлавра эпир сӑнарсемпе пӗрле ҫавна туйса пурӑнса тейӗпӗр, ҫавӑн патне пырса тухатпӑр. Хамӑра валли вара палӑртса хуратпӑр. Мӗнлерех пулмалла пирӗн, хӑш ҫулпа каймалла, ҫакӑнта пулӗ вӑл илемлӗ хайлавӑн тӗп тивӗҫӗ, пӗлтерӗшӗ. Халӑх халӑх малашлӑхне, халӑх малашлӑхӗшӗн кирлӗ енсене тупма пултарни, малалла аталантарма пултарни. Тата кунта палӑртса хӑвармалла пӗр чӑвашӑн кӑна мар-ҫке тата. Вӑл тутар-и тейӗпӗр, мари халӑхӗ тейӗпӗр унта, вырӑс халӑхӗ тейӗпӗр эпир унта. Вӗсемпе мӗнле хутшӑнура пурӑнни те тейӗпӗр. Вӗсем те вӗт-ха пирӗн пекех ҫынсемех. Ҫавӑнпа та вӑл яланах, ман шутпа, ҫак хайлавра кӑтартнӑ енсем актуаллӑ пулса тӑраҫҫӗ, ҫухатмаҫҫӗ хӑйсен пархатарне нихҫан та. Вот илем шайӗ чӑнах та хайлавӑн ҫав тери пысӑк. Вот ҫамрӑк ҫыравҫӑсемшӗн уйрӑмах Илпекӗн кашни предложенине тенӗ пек вулаттарас килет, кашни сӑмахне шӗкӗлчеттерес килет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн унашкал ҫыравҫӑсем вӗсем, тӗслӗхрен, чӑваш литературинче илес пулсассӑн, Хветӗр Уяра илетпӗр-и, ҫапла-и, Иван Мучин кулӑшла мӗн хайлавӗсенче те эпир хамӑра валли ҫавӑн пек мӗн кашни сӑмахӗн хӑйне евӗрлӗхне туртса кӑларма. хӑварма пултаратпӑр. Александр Артемьев халь ӗнтӗ кунта прозаиксене малтан палӑртатӑп. Юрий Скворцов тата тата ыттисем те. Мӗнсене илсессӗн, поэтсене илес пулсассӑн та ҫавӑн пекех. Петӗр Хусанкай, Ухсай Яковӗ, Митта Ваҫлей тата тата ыттисем те. Вот вӗсен сӑмахӗн хӑйне евӗрлӗхне, тӗшшин ҫав сӑмахпа ҫыравҫӑ мӗнле усӑ курма пултарнине паянхи ҫамрӑк ҫыравҫӑсене питӗ сӑнама, асӑрхама тата вӗсем евӗрлӗ тейӗпӗр шухӑшлава йӗркелеме вӗренмелли питӗ нумай, пайтах. Ҫамрӑксемшӗн тата пирӗн ҫыравҫӑсемшӗн кӑна мар, вот эсир ҫамрӑксемшӗн, кунта ларакансемшӗн пуплеве, сирӗн пуплев тарӑнлӑхне, шухӑшлав тарӑнлӑхне йӗркелеме Илпек сӑмахӗ ҫав тери пысӑк ҫул тейӗпӗр. Такӑр ҫав вӑхӑтрах тен тумхахлӑ та, анчах та питӗ паха ҫул пулса тӑрать. Шӗкӗлчеттерес килет, сӑнаттарас килет, пӑхтарас килет. Вот. Унӑн сӑмахӗн витӗмӗ мӗнре пулнине. Унсӑрӑн тарӑн тишкерӳ тума тейӗпӗр ҫав тери йывӑр. Илпек сӑмахӗн уйрӑмлӑхне ӑнланса, ӑнкарса илмесессӗн. Ҫак енсене палӑртма пулать пулӗ. Тата та нумай паллах унта каламалли тейӗпӗр. Ҫапла. Романра шухӑша яракан вырӑнсем чылай. Вот хальхи пурнӑҫпа танлаштарас пулсан каласа хӑвартӑм, ӗлӗкхи вӑхӑтра мӗнле пурӑннӑ. Кунта шухӑшласа пайтах халӑх пурнӑҫӗ мӗнле улшӑнса пырать, истори мӗнле ҫаврӑнса пырать пурнӑҫра. Паллах, сире кӑсӑклӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Хайлава вулама сӗнетӗп. Тен, вуланӑ та пулӗ эсир тепӗр хут. Романа вуласан питӗ ан пулмалла, тепӗр хут ҫӗнӗ куҫпа пӑхатӑр, куратӑр. Мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ вулан, миҫе хутчен вулан, ҫавӑн чухлӗ ҫӗннине тупан. Ҫапла. Тавах сире, Ольга Владимировна. Хӑвӑра пысӑк тав. Тепле. Пире ырӑ сунса кӗтсе илнӗшӗн. Калаҫнӑшӑн. Тавах сире студентсем те килнишӗн, итленишӗн. Сире те малалла пурнӑҫра ӑнӑҫусем сунатпӑр. Вулама сӗнетпӗр. Илпек Микулаевӑн хайлавӗсене тархасшӑн вуласамӑр. Вӗсемшӗн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, кирлӗ калаҫу пулчӗ тесе шутлатпӑр паян эпир. Тавах. Тавах пурне те.